Sebetulnya dari awal saya membantah, kilang simen di tengah-tengah hutan, jalan raya tidak ada, listrik tidak ada, air tidak ada. Yaitu pada satu ketika yang amat berhormat Ketua Menteri telah mengumumkan pengujudan satu kilang simen di tengah-tengah hutan di antara Pinanga dan Tongod. Jadi saya ingin tahu apa status kilang simen ini pada hari ini, sebab saya dimaklumkan bahwa serikat yang berkolaborasi dengan Serikat Kerajaan Negeri ini telah mengundurkan diri. Semua sudah angkat, dan saya juga dimaklumkan oleh kampung ada aktiviti pengambilan kayu balak. Bermakna saya tidak pasti, saya mau kerajaan jawab. Betulkah kilang simen tidak diwujudkan? Sebab sebetulnya dari awal saya membantah, kilang simen di tengah-tengah hutan, jalan raya tidak ada, listrik tidak ada, air tidak ada. Sedangkan kilang simen di KKIP mengalami kesukaran untuk bersaing. Kenapa diwujudkan di tengah-tengah hutan? Kalau naik kereta pun sukar untuk sampai, kena tengok naik helikopter. Saya tidak tahu siapa yang terlibat, tetapi saya ingin penjelasan sebab rakyat berhak ingin tahu. Hari ini saya berada di Kiran untuk menganuai rombongan yang terdiri daripada Setiap Usaha Tetap Kementerian Perindustrian, pegawai daerah Tongod, dan pemimpin masyarakat, dan juga Saudara Michael selaku pengurus besar ataupun pelapor. Tujuan lawatan kita ialah saya ingin melihat sendiri tentang simen ini yang dibina oleh Sinoma, dan Sinoma ini adalah syarikat yang akan membina kilang simen yang sama di daerah Tongod. Tujuan kita ialah yang pertama, saya ingin melihat sendiri tentang keadaan kilang ini dari segi kebersihan alam sekitar dan sebagainya, dan saya berpuas hati melihat sendiri. Kita nampak di belakang ini tiada habuk, tiada pencemaran udara dan sebagainya. Malahan saya sendiri melihat kota-kota sungai juga tiada pencemaran air. Dan tadi saya juga diberi penerangan tentang proses pembinaan simen ini, di mana antara komponen-komponen utama ialah batu kapur, arang batu, dan sebagainya. Dan kilang ini mempunyai kapasiti yang besar, jadi dipakai sebagai kuat lain. Dan kilang yang akan bakal dibina di Tongod lebih kecil daripada yang ini, tetapi dari segi teknologinya dia lebih advance daripada yang ada di sini. Secara rumusan saya amat berpuas hati dengan penerangan, dan saya telah melihat sendiri tentang keadaan operasi di kilang simen ini. Dan selepas ini kita akan buat apa yang perlu di kawasan, terutama mengenai pandangan dan penerimaan masyarakat di sana. Karena kita juga telah membawa pemimpin-pemimpin masyarakat di Kampung Kawaya ini supaya mereka paham dan mengerti tentang keadaan kilang ini sendiri. Oke? Tetap Kalaga! Tetap Kalaga! Kita bukan ada kilang simen yang memproses simen.
kita hanya membungkus semen di Sepanggar itu yang saya tahu lah. Semua raw material kita import, Simpson kita import daripada luar negara. Jadi kita cetuskan kepada Ketua Menteri, kenapa kita tidak buat kilang sendiri untuk menyelesaikan permasalahan itu dalam jangka masa panjang. Dan kebetulan di kawasan saya di Inaran itu, di sana ada batu kapur. Kemudian sudah diperiksa oleh geologis. Semua raw material berada di sana. Jadi kenapa kita mau import lagi raw material daripada negara lain? Itu merupakan satu pembaziran. Kenapa kita tidak buat kilang kita sendiri sedangkan raw material ada di sana? Memang pada mulanya ada beberapa senior government, state government yang berpandangan sama kita bahwa tidak sesuai kita membuat kilang semen di dalam di hutan di luar bandar, dan sepatutnya kilang itu dibina di bandar ataupun di pusat industri dan raw material itu angkat ke bandar. Tetapi sebagai wakil rakyat, saya juga mempunyai pandangan, saya juga mempunyai wawasan dan visi untuk kawasan saya sendiri. Kenapa? Saya belajar daripada sejarah. Sejarah apa dia? Sejarahnya ialah suatu ketika dahulu Kuamut ini merupakan pengeluar kayu balak yang terbanyak di sana. Diangkat ke Sendakan untuk diekspor ke Hong Kong, kemudian ada yang dibawa ke Ningau. Sehingga Sendakan dulu dikenali sebagai Little of Hong Kong. Kenapa? Semua pembalap-pembalap pada Hong Kong bermustautin di Sendakan. Saya tidak cakap yang 100% kayu balak di Sendakan itu adalah daripada Kuamut, karena ada juga pengeluaran yang lain. Tetapi kami salah satu yang penumpang. So apa yang berlaku? Yang berlaku ialah Sendakan maju, Keningau maju, pembinaan kilang-kilang semua maju. Sehingga sekarang. Tetapi di Kuamut apa yang berlaku? Kayu balak diangkat, hasil diangkat, tetapi kamu tidak menyediakan kemudahan infra. Air tidak ada, listrik saya. Sehingga sekarang kita masih lagi bergelut dengan masalah-masalah ini. Jadi saya tekankan kepada pimpinan negeri, sejarah itu biar sejarah, kita tidak boleh lagi menoleh ke belakang. Tetapi untuk ini saya tidak izinkan raw material ini diangkat sekali lagi ke bandar. Kalau kita mau biar industri itu diangkat ke luar bandar, dengan harapan apabila ini berlaku, mau tidak mau sama ada kerjaan persekutuan ataupun kerjaan negeri ataupun siapa juga pemaju akan membantu kami menyediakan kemudahan jalan raya, memberikan membantu kami kemudahan elektrik, air dan sebagainya. Dan pastinya masyarakat di sana akan mendapat limpahan kemudahan infra yang ada di sana.